I pity those people wey dey do gbola enlargement and those people wey still get am for mind say in the nearest future dem go go enlarge their gbola. If you're interested in this video, watch to the end. You're welcome back to my channel, Susan Herbal Tips, where I give tips on medicinal plants and living a healthy lifestyle. Yes, a lot of people wey do gbola enlargement, if they will be sincere with you, they are all regretting. A lot of them full my inbox wey dey look for solution, how dem go take get their gbola back. E no dey possible. You no fit get your gbola back again. Number one thing wey gbola enlargement go do for you, that momentum psychological satisfaction wey e go give you. Say you wey get small gbola before, now you come dey flaunt big gbola. But when e go come reach the time when you wan use am, you come hold your gbola for hand, e no go fit perform wetin you say make you take am do. Number two, the gbola go become useless. When I say useless, e go come dey useless to the owner. You know, agric fowl and street fowl, dem be two different kinds of fowl. Na so your gbola go come be, go come soft. No be make gbola big o. The gbola dey strong to take knack. Even if you feel say inside your brain, inside your mind, you dey feel am say this gbola stand, e dey fit enter kpekus. Even if that kpekus wet, you go come dey push gbola inside kpekus. You get what I'm saying? And there are some certain styles wey you no go fit use gbola wey you enlarge take do. The highest wey you go do na papa and mama and doggy, because you need to use your hand take support am. If not, e go dey fall come out. You see am say that small one wey you be get before, wey you dey manage, e dey far far better than this big one wey you come get. E come dey useless to you. So wetin make me dey do this topic today na for those men wey never do am, wey wan do am. E no good. You see that one wey God give you, as e take give you so, leave am like that. There are things that you will do, of which I have dropped so many on this my channel, that will make that small gbola of yours to become a champion in the midst of so many kpekus, because of the way wey you wan take use am. Style go be number one. You go select the position wey go fit you. You fit come make am dey thicker. Yes, e go come thick. And when gbola thick, e raise body like momo wey swell like this. You can still use it to knack and enjoy your knacking, and who you dey knack go still enjoy am. So if you having that plan, drop am. Go the natural way how to make your gbola stronger and thicker. Una know as we dey talk am here for Susan Herbal Tips, we dey talk am as e be, especially the things of the other room. Remember, guys, health is wealth. Don't auto-medicate and don't self-diagnose. I will see you all again on my next one.